Hai guys, jangan lupa subscribe dan komen ya. Jangan kaget, jangan terkejut, ini bisa berubah jadi burung. Yup, pelan-pelan ya, yup. Jangan ngedip saudara-saudara. Ya, yup. Coba kita bakar saudara-saudara. Apa yang terjadi saudara? Nah, jangan kaget, jangan terkejut saudara. Jangan kaget terkejut ya saudara. Hop, hop, hop. Iya, setelah habis ini asap, insya Allah jadi burung saudara-saudara. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Abracadabra. Ya, apa yang terjadi saudara? Kita angkat saudara ya, pelan-pelan, pelan-pelan ya. Hup. Ya, ternyata burungnya begini saudara. Iya.